Hello guys, welcome back from Mon Town. Mon Town te ase etia. Kohima laga aunty ekta laga or didi ekta laga bishi dukh kotha ekta apni khan opor te share kuribo karne ahi ase koina janai di ase. Etu homoi te apni khan opor te etu bi koi di ase ki social media toh kiman fast ekta ase, at the same time etu kiman bhal platform ekta ase ki ekta ekta dukh halka kuribole jaga ekta ase koina cooperate kuri kena aha viewers khan opor te first etu janai di ase. Aji moikhan koi jabo apni khan thumbnail te sai kena aha nisna etu sister ekta toh Kohima town te bira time te tai la wallet hari jaise koi ase. To enika kotha hona time ke toh etu toh personal case ekta ase, hoile bi bishi dukh ekta hoi ki mane kun ki na bisare enika kurina social media platform ke toh yate pohonchai dia ase de koina viewers khan opor te first etu janai di ase. Olop details apni khan ke koi dibo ki dark brown ase koi, color toh dark brown, coffee brown na, coffee brown ekta ase koi ase de. Tate tai laga purse te poisa toh nai, hoile bi documents khan sob ase. Apni khan ke screen te display kuri dia nisna Aadhaar card, PAN card, ATM card, aro army card na, army khan laga ATM card ekta thake nohoi, store ke moikhan saman lobole para laga na, etu laga card thakise, aro etu la naam toh, etu kuntu apni khan opor te document te thakibo, naam toh Akhamman koi kena ase koina etu koi di ase. Aro etu ko jaga te hari ase koile toh date 30 te, date 30, 2024 na, between BOC Bamboo Market, Bamboo Market Kohima, aro Officer Hill near 2K Hotel. Officer Hill near 2K Hotel, etu major te date 30 te hari jaise koi ase. Etia tak toh kun ki na bisari, takhan jaga jaga te jai kena bisari ase, hoile bi napai na bishi dukh te ase koi ase. Apni khan bi jani ase ki Aadhaar card ekta banabo karne kiman moikhan dukh pai, nohole documents ekta banabole poisa toh hari jaile bi pai jabo, hoile bi etu documents hara toh bishi dukh ekta ase. Etu karne toh etu ekbar moikhan family members khan opor te ekbar share kuri dibi, aro specially request kuri di ase ki Kohima te thaka manu khan yate sai thakise koile please para circulate kuri kena apni khan bi madad kuri dibi, aro pabole jaga te banai dile bishi bhal ase koina viewers khan opor te request kura janai di ase. Aro kunba pai ase, pa manu apni khan contact te contact kuri dibo pare, screen te display kuri dia toh owner laga ase, didi ekta laga, aro pa manu ke reward handsomely dibo de koina wala khobor bi janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.